Bela hambai sini media rokno tini cheng actually omo chini khumteya bazar belbari block ni andar khobjago te 12 takar ni constituency ni bisong khobjago o amsaini borok belai kham ben tamna kurung aro ma angagin chimen khanajak mo chini MLA phanbai jeng MLA phanbai ke payi tabo kami amsayo para paro thangi je jago kisa kaham kurung tamnai tongo jeng om haijagna selection khayi jeng bagai tongo arobo sana thakake jeng ang omono masawo jeta kabangma jorao jeng ben rok nango apur maya rok ungu ga tamne borok tamna je tongo kintu instrument krini bagai borok tami maya ungi thango ar jeng basa jodiu financially onek somoy problem ungo painam somoy paime ungo gom hai nasigi jeng tini wansok laikya je jeng jodi omhai kaisa jodi bagai mangkhangke belakhen chao karon borokni family phan ungtu tai society phan ungtu jeng borokni family ro bahani kahamkai jesek mansak jeng borokno subai mani kalayo ar omobani borokni family cholne amti bu kok gya tebe just kaisa jeng je mamani jeng suba laikya tai ora phaimanjak phaikya chini local MDC tongo chini je da Ganesh tai chini da Sukram tongo chini block ni vice president no tongo tai jo chini sikarok bo tongo jeng mono khasrango jeta borok ombai phan jodi kisa jodi suba jakhangke jeng bo haine khushi ingnai ebong borok bo khushi ingnai ni jeng omai wansu ni next bosor no ni bagile nang wansu tong tabo adi actually ta kaisa koimong bo tongo amseni jo to lukurok no jeng mono paithak ba kham haya kabang maya tongkhu karon mo 12 takar jolangka prai 29 ta bishi tongo voter jotno rimaya phano jeng jesek mansa chesta khaine je bus kanga taibo phan phai tongo aro mo just ani 6 mas ni phan chego tai 6 mas ni phan tongo jeng kirton party tongo kirton bo jeng ri tongo tabo ga school English medium school jeta growing ngi tongo ba am hai ekta school jeng computer ro bagai tongo komo just kaisa manai te omon yaglo bagjak phinai jeng khana ta dinao jeng bagai tong continuously jesek mansa ar bus kani bosoro bahin phaibe khangkai ba samung tongo jeta samung khaimania o kisa phan bai phan jodi je man thano jeng khainai ni wan cholai jo hambai